Gud de to mi Salon pipul dɛn. Mi na Mohammed Taiwo Tarawally frɔm Voice of Salone Network. Tide, November 13, on Friday, 2020. A want fɔ se congratulations to the new direction administration fɔ we dɛn go tɔn di sɔd yɛstade na Lungi Airport fɔ di nyu airport we dɛn se dɛn de kam kɔnstrɔkt. Wɛl, ayda na ɛkstɛnshɔn naw ɔ di nyu wan naw, ayda wan, dɛn tɛl wi se dɛn fɔ gɛt sɔntin nyu. So, as a Sierra Leonean, bifo a ivin kam awt ɛn du ɛnitin, a gɛt fɔ congratulate di gɔvmɛnt fɔs bikɔs mi nɔ gɛt ɛni loyalty to ɛni pati ɔ ɛni individual. Mi loyalty fɔl to divɛlɔpmɛnt na mi kɔntri. Lɛk we a kin ɔlwez se, if na Setan se na da kɔntri de de bring divɛlɔpmɛnt, a de wit yu. If na di Jizɔs nɔ de du natin, mek i lɛf Aki fɔ mi, a nɔ de sɔpɔt am. So, in terms of development, whoever bring development, na yu tim a de. Di de we yu mɛs ɔp, a de na di ɔda pɔsin tim. So a nɔ gɛt loyalty to nɔbɔdi. Mi loyalty na to mi kɔntri ɛn di divɛlɔpmɛnt. So bikɔs ɔf dat, a want fɔ se kudos to the new direction. A go kɔntinyu fɔ sɔpɔt una in any way, shape or form, as long as i gɛt fɔ du wit moving Salon forward. But at the same time, ivin do a de sɔpɔt una, nɔ min se a nɔ go fɔ bi critical in sɔm ɔf dɛn tin ya we una de du ɔ aks kwɛstyɔn dɛn fɔ mi ɛn ɔlso mi fɛlo Sierra Leoneans dɛn we wi nɔ ɔndastand bɔt sɔm ɔf dɛn tin dɛn. Bikɔs as we all know, we i kam to Sierra Leone, di infɔmeshɔn dɛn, yu gɛt fɔ go bay am. I nɔ de kam readily for you. People in government always tend to hide information from us. Even when we're trying to go out and ask for it, they're not gonna give it to you easily. And some of these things, I don't care how much you try, you're not gonna be able to see them. So, wi tɛl una tɛnki bikɔs wi dɔn si una go tɔn di sɔd. First of all, di fɔs tin a de aks di nyu gɔvmɛnt is that a tink se una dɔn tɔn inɔf sɔd dɛn. Wi de aks una duya, una ol ɔn ɔn di tɔnin dɛn sɔd dɛn fɔs. Ɛn lɛ wi bigin si di projɛkt dɛn naw de kik in. Bikɔs una dɔn tɛl wi bɔt so many promises, wi dɔn si so many graft dɛn, wi dɔn si, a go yuz di wɔd, wi dɔn si una dɔn du so many presentations dɛn around the world, na UK, na Salon, on social media, everywhere about wetin wi fɔ ɛkspɛkt frɔm una in terms of infrastructure. Oh my God, if una ebul ɛksikyut dɛn, wɛl, in fact, ɔl se about 50% ɔf dɛn tin ya, wi no se Salon go bi on the right path, on the trajectory towards development. But at the same time, a nɔ go bi a sucker for development we a go lɔs mi senses, bikɔs ɛvri divɛlɔpmɛnt we wi no is costly. Nɔto tin we chip. So as a citizen, wi gɛt fɔ no, wi kwɛstyɔn wi gɛt fɔ aks, usay di fɔnd gɛt fɔ kɔmɔt ɛn ɔmɔs bearing i gɛt fɔ bi ɔn di citizens dɛn, because at the end of the day, the new direction, afta dɛn du dɛn tam, either 5 or 10 years, dɛn gɛt fɔ lɛf. Whatever dɛn dɔn sayn, dɛn sayn am on behalf of Sierra Leoneans, not on behalf of the SLPP government or APC government. Ɛvritin we dɛn de sayn, dɛn de sayn am on behalf of Sierra Leonean government. So wɛda dɛn de in pawa ɔ dɛn nɔ de in pawa o, na wi ɔl dɔn sayn dɛn dɔkyumɛnt dɛn de, na wi ɔl gɛt fɔ rispɔnsibul fɔ am. So, jɔs want fɔ kɔshɔn mi brɔda ɛn sista dɛn, mek dɛn no se this is not about politics. The SLPP government is working for all Sierra Leoneans, and whatever they put on paper, it's for Sierra Leoneans. Whether they're in power or not, it is our signature. So a jɔs want lɛ wi gɛt dat at the back of wi maynd. So again, congratulations on this tɔnin di sɔd, bɔt duya wi de beg. Dɛn projɛkt ya, wi nɔ nid fɔ wet te 2023 bifo dɛn bigin kik in, ɛn 2024 wi bigin si pipul de pak dɛn bag bak de go, de wet fɔ nɛks ilɛkshɔn. So wi op se una se di tin dɛn fɔ stat, lɛ wi bigin si dɛn stat naw. Mek una ol di sɔd dɛn fɔs, una put dɛn shɔvɛl dɛn dɔŋ fɔs, mek una bigin du di projɛkt dɛn. Wi brɔda ɛn sista dɛn, dɛn de kray, angri na di kɔntri, jɔb nɔ de. So if una dɔn gɛt, Dr. Tambi dɔn gɛt most ɔf dɛn aydia ya, so wi tɛl am tɛnki bikɔs fɔ initiate dɛn tin ya nɔto tin we izi. So, wi want fɔ si di projɛkt dɛn naw de go ɔn. Bɔt bifo di projɛkt dɛn de go ɔn naw, a lɛk wan tin we una se, se most ɔf dɛn projɛkt ya nɔ gɛt fɔ kam, nɔ gɛt fɔ kɔst di gɔvmɛnt. Again, una lɛ wi lisin to di tam ɛn di wɔd dɛn. It's not gonna cost the government anything. So the question is, whose It's gonna split the cost. Who's gonna pay for it? Lɛ wi tek di Lungi Bridge, for example. Again, a nɔ want mek pipul dɛn misunderstand mi se a de against development. No. Trust mi. Dɛn projɛkt, if dɛn manifest dɛnsɛf na Sierra Leone, i gɛt fɔ chenj Sierra Leone for the best. Wi gɛt fɔ luk at wi kɔntri as one of the best na di kɔntri, I mean, around the region. But at the same time, mek wi nɔ bi tu complacent, nɔ aks di kwɛstyɔn dɛn wi nid fɔ aks, bikɔs tumara wi gɛt fɔ pe fɔ am. Ɛn aw wi gɛt fɔ pe fɔ am is wetin wi nid fɔ no frɔm upfront naw, so wi go gɛt rɛdi we na tɛm kam. Na di tumafu de kam. Bikɔs as much as wi gɔvmɛnt dɛn de wetin sɛf, dɛn nɔ truthful. Gɔvmɛnt nɔ de ɛva tɛl yu wetin yu nid fɔ no. Gɔvmɛnt dɛn de tɛl yu wetin yu nid fɔ yɛri. So first of all, mi yon say, kwɛstyɔn we a gɛt fɔ di gɔvmɛnt is dat, we dɛn kam, dɛn bin stɔp di Mamamai Airport. Wetin dɛn bin tɔk at that point, na tu rizin dɛn gi. Fɔs, dɛn se di deal we di fɔma prɛsidɛnt bin sayn fɔ Mamamai, it was a bad deal. Dɛn nɔ gi wi full detail about the entire thing, wetin mek am bad. Ɛn secondly, dɛn tɛl wi se wi nɔ gɛt di amount of flight we de kam na Freetown ɔ Salone. Wi nɔ nid ɔl da wan de bikɔs ɔf Salone, Lungi Airport inɔf fɔ tek kia ɔf di pipul we de kam na Salone. So from nowhere naw, dɛn dɔn si di airport naw as a big project, se wi sɔpoz fɔ gɛt mɔ naw. So, a nɔ no wetin na di difrɛns naw we dɛn dɔn wek ɔp naw, se, wɛl, Salone really need a new airport and that. So, but again, dat nɔto a knock on the government, because at the end of the day, the government of the day gɛt di rayt fɔ du wetin dɛn nid fɔ du. Ɛvri ilɛkshɔn gɛt consequences, udat de in pawa, na in de in kɔntrol. So whatever di prɛsidɛnt rayt naw si se i favorable fɔ am, na in i gɛt fɔ du. Bɔt di onli tin wi gɛt fɔ aks kwɛstyɔn ɛn se, wɛl, wetin chenj? Bikɔs if Mamamai nɔ bin bi gud ɛn wi ɔlso nɔ de gɛt da amount of flight de kam na Freetown, nɔto a priority we wi, at this point, ivin wit dɛn airport ya we wi de mek, wi nɔ stil gɛt rɛgyula layt. Dɛn airport ya, if yu want fɔ gɛt a modern airport, yu gɛt fɔ gɛt 24-hour layt, yu gɛt fɔ gɛt wata, yu gɛt fɔ gɛt gud rod. So dɛn tri tin dɛn de ɛn faster internet, dɛn fo tin dɛn de, na in de muv a kɔntri fɔwad fɔ bi divɛlɔp. So, infrastructure vɛri gud, bɔt wi nid dɛn tin ya fɔ pilot ɛn fɔ bi an auxiliary force to the development. So, wi go lɛk fɔ lɛ wi no wetin chenj dis biɛn tɛm, wetin trigger di gɔvmɛnt fɔ rialayz se, wɛl, naw, yɛs, Salone nid a bigger airport, wi nid mɔ pipul dɛn, wi nid mɔ infrastructure. Dat na wan. And then secondly, wit di Lungi Bridge, di las tin we Dr. Tambi bin tɔk abawt di brij, bikɔs a ɔndastand se na in gɛt fɔ bi di nɛks wan we de kam ɔp. Dr. Tambi bin tɔk abawt di brij as se dɛn gɛt fɔ chaj abawt $10. That's for individual, nɔto di ol motoka, bɔt ich pɔsin insay di motoka. As we all know, 90% of Sierra Leoneans dɛn nɔ go ebul afɔd dat $10 fɔ go Lungi. So wetin gɛt fɔ apin? Plɛnti pipul dɛn gɛt fɔ de go rawnd. Bɔt di tin naw we wi nid fɔ ɔndastand is dat di pɔsin we de gi dat 2 billion, 2 point something billion, we de tɔk abawt 2 billion, if yu luk at di billionaires dɛn wetin dɛn sev insay Amɛrika, wan ɔf dɛn ivin rich 100. So billion nɔto 2 cents. Fɔ lɛ sɔmbɔdi go put am na a third world country with a high risk, high debt risk. Dɛn nid fɔ gɛt, dɛn gɛt fɔ ol ɔn sɔntin. Wi wan no wetin dɛn gɛt fɔ ol ɔn fɔ gɛt di mɔni, bikɔs, first of all, dɛn gɛt fɔ mek di brij, dɛn gɛt fɔ rɔn di brij ɔ di airport for certain years. Wi nid fɔ no ɔmɔs ia dɛn gɛt fɔ rɔn am fɔ bifo dɛn pul dɛn mɔni ɛn dɛn prɔfit, bikɔs dɛn gɛt fɔ gɛt di intrɛst. Afta dɛn pul di intrɛst bifo dɛn an am ova to gɔvmɛnt. Bikɔs naw di gɔvmɛnt dɔn tɛl wi se dɛn nɔ gɛt fɔ kɔst dɛn ɛnitin. Ɛni gɔvmɛnt we tɛl yu dat, dat dɔn min se di investor we de kam fɔ kam tek di airport, na in de kam mek di airport, na in gɛt di airport for certain years. Na in de rɔn am solo. Ɛvri singul sɛnt we dɛn kɔlɛkt, dɛn na dɛn yon. Dɛn gɛt fɔ pul dɛn mɔni. Dat na wan. Secondly, dɛn sɔpoz fɔ pul a certain mɔni. Dis is wetin di gɔvmɛnt nɔ tɛl una, we a go kam ɛksplen to wi pipul dɛn. Dat nɔ min se na bad tin, bɔt wi nid fɔ no. Una nid fɔ no so dat wi go ebul lan. So tumara we di sɔprayz de kam, yu go ɔlrɛdi si am ɛn no se na di sɔprayz dis, oke? Bikɔs dɛn nɔ gɛt fɔ tɛl yu di sɔprayz. Di pɔsin we i de kam tek di brij ɔ we de bil di brij, wetin di pɔsin gɛt fɔ du? is that dɛn we de gɔvmɛnt gɛt fɔ tɔk se ɛvri mɔnt ɔ ɛvri ia, na dis mɔni wi nid fɔ gɛt. Wɛda pipul dɛn kam de brij o, pipul dɛn nɔ kam de brij o, na da mɔni de wi gɛt fɔ gɛt. Bikɔs if na 25 ia ɔ 30 ia wi gɛt fɔ rɔn di brij fɔ, jɔs lɛk aw dɛn de rɔn di tol rod rayt naw, a nɔ no ɔmɛni ia di Chaynız dɛn de rɔn di tol rod fɔ, bɔt dɛn gɛt fɔ rɔn am fɔ da satin tɛm. Ɛni mɔni we dɛn nɔ gɛt, dɛn gɛt fɔ sɔbsidayz da mɔni de, ad am to dɛm. Wetin a min bay sɔbsidayz di mɔni? If di brij sɔpoz fɔ pul 100 milyɔn a de, dɛn ɛnd ɔp fɔ pul 50 milyɔn. Di gɔvmɛnt gɛt fɔ fɛn a we fɔ lɛ dɛn gɛt di ɛkstra 50 milyɔn ich de. Naw, lɛk ɔlwez, di gɔvmɛnt de tɛl wi se dɛn not a single cost to them. Yɛs. So di kɔst is naw, di brij nɔ go fɔ pul mɔni na in yon pɔkɛt ɛn pe fɔ insɛf. So udat gɛt fɔ pe da balans mɔni de? This is where dɛn nɔ tɛl yu. So as a Sierra Leonean, mi yon jɔb na fɔ kam tɛl mi yon brɔda ɛn sista se, lɛ wi bres wisɛf. Divɛlɔpmɛnt, egen, to be fair to the government, divɛlɔpmɛnt nɔ chip. Ivin dɛn kɔntri ya we wi de, wi de pe fɔ sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya. Bɔt wetin dɛn de du naw ya, dɛn kɔl am a rifɛrandɔm. We wi gɛt fɔ go vot, dɛn put am into a rifɛrandɔm. Wi rid am. If yu want am, yu vot fɔ am. If yu nɔ want am, yu vot agens am. Di majority carries the vote. If na majɔriti dɛn tek am, dɛn dɛn inkris da taks de ɔn wi, dɛn wi pe fɔ am. If i rich satin tɛm wi nɔ want am egen, wi kɔmɔt se wi nɔ want am, dɛn wi put am bak into rifɛrandɔm. So Afrika naw, dɛn nɔ de du dat bikɔs dɛn no se wi ilɛkshɔn nɔ fri ɛn fia. Di gɔvmɛnt ɔf di de, na in de kɛri ɛvritin. So lɛ a kam bak to di pɔynt. So naw, di gɔvmɛnt gɛt fɔ gɛt da mɔni de. Dɛn gɛt fɔ, ɔ di invɛstɔ gɛt fɔ gɛt in mɔni, bikɔs $2 billion, if yu kam put am na stɔk makit naw ya, yu go mek probably about a million every month or every year, or more than that. There's a possibility se wi nɔ go pe da mɔni de. So dɛn gɛt fɔ ol ɔp to sɔntin we fɔ pul di mɔni. Wetin dat bi? A nɔ no it. Dɛn se dɛn go na Minister of Finance, dɛn dɔn go rivyu di agrimɛnt. Wi nɔ no wetin di agrimɛnt wetin dɛn rivyu. So if dɛn go ebul put am awt fɔ di stet, fɔ di kɔntri, lɛ wi ɔl si wetin ɛn wetin di invɛstɔ gɛt fɔ gɛt as a collateral. A collateral min dat if wi nɔ pe di mɔni, na da tin dɛn gɛt fɔ tek na wi an. Wi nid fɔ no wetin di invɛstɔ dɛn want fɔ tek frɔm Sierra Leone as a collateral if wi dɔn pe dɛn, ɔ collateral as yu want fɔ kɔl am. Sɛkɔndli, di gɔvmɛnt gɛt fɔ, sɛkɔn tin we i nɔ tɛl yu, if yu liv na Lungi ɔ yu liv na Fritɔŋ, a nɔ no if yu gɛt fɔ ɛkstɛnd to Ɔplayn o, bɔt a no se if yu gɛt fɔ arawnd Fritɔŋ, so da brij gɛt fɔ pas. A nɔ no if yu gɛt fɔ bi di ɛntaya Fritɔŋ ɔ pipul arawnd de, yu gɛt fɔ pe taks fɔ da brij, fɔ flɔp da balans mɔni. So if yu de na Lungi, first of all, dɛn gɛt fɔ inkris una makit. If yu de sɛl makit ɔ yu gɛt os na Lungi, bikɔs fɔ da brij, dɛn go tɛl yu naw se di brij dɔn rez yu os in valyu. So which means di taks we yu de pe fɔ di os gɛt fɔ go ɔp. So if yu de na Fritɔŋ, if una rimɛmba di las tɛm we di meyɔ want inkris di mɔni, na sɔm dɛn tin ya naw dɛn dɔn de put in ples naw fɔ bigin pul dɛn mɔni ya, fɔ tray fɔ we di ɔpshɔn usay dɛn gɛt fɔ gɛt dis ɛkstra mɔni fɔ de pe fɔ dɛn divɛlɔpmɛnt ya we de kam. So if yu gɛt os na Fritɔŋ, mi sɛf a de tɔk to, a gɛt prɔpati dɛn na Fritɔŋ. A de pe taks dɛn. A gɛt os dɛn de. So a gɛt fɔ bi fia to misɛf fɔ bres misɛf se a gɛt fɔ de pe haya taks naw. Da mɔni de, dɛn gɛt fɔ tek am frɔm yu. If yu de wok, taks we dɛn de kɔt, dɛn gɛt fɔ bigin kɔt ɛkstra taks. Yu gɛt fɔ wek wan mɔnin, yu si satin taks atach to yu pechɛk we yu nɔ aks fɔ, dɛn nɔ tɛl yu, bɔt i gɛt fɔ go de. So a jɔs want mek wi no dat, oke? Egen, yu go fɛn if di gɔvmɛnt go tɛl wi wetin dɛn kɔmpni ya de kam, wetin wi gɛt fɔ gi dɛn if wi nɔ go pe fɔ di brij ɔ wi nɔ go ivin pul da mɔni de, bikɔs biliɔn nɔto smɔl mɔni, Salon wi po. So how many billions? Bikɔs dat na jɔs di brij. Wi nɔ no ɔmɔs, dɛn se na 200 and some million, a ɔndastand. A nɔ no aw tru is it, 247 million, sɔntin lɛk dat. Bɔt a go tray fɔ go egen ova da figa de. Added to dat na fɔ di Lungi Airport in yon. Ɛn di Lungi Airport in yon ɔlso, wetin gɛt fɔ bi di kɔst ɔf di tikɛt dɛn, bikɔs dis na jɔs, dɛn jɔs de fokɔs se we di airport dɛn mek am da we, di tikɛt go kam dɔŋ. How true is it? Wi nɔ no yet. Dis na jɔs a fokɔs bikɔs wi nɔ no aw di tin gɛt fɔ go. So wetin gɛt fɔ bi wi prɔpati taks, wi airport taks ɛn ɔl dɛn tin dɛn de, if wi gɛt fɔ de yuz di nyu airport. So bɔt wi de travul bikɔs wi no se wi tikɛt na Salone ɛkspɛnsiv. Dɛn dɛn tɛl wi se wit di nyu taminal, di tikɛt go kam dɔŋ. Wi go gɛt plɛnti trafik. Wi op se dat na tru ɛn dat go bi di kes. Bɔt if dat nɔ apin, dɛn obviously dɛn gɛt fɔ ad sɔm taks pan wi tikɛt dɛn. Is that a bad thing? No, bikɔs if wi want divɛlɔpmɛnt, wi gɛt fɔ pe fɔ dɛn tin ya. Divɛlɔpmɛnt nɔ chip. The only thing is that wi jɔs gɛt fɔ no wetin ɛn wetin na gɛt fɔ kam awt ɔf wi pɔkɛt dɛn. As sitizin dɛn, lɛ wi ɛmbres wisɛf ɛn no se na dis gɛt fɔ kam apin. Bikɔs di gɔvmɛnt we dɔn tɛl yu se dɛn nɔ gɛt fɔ kam awt dɛn pɔkɛt, na tru dɛn tɛl yu. Na pɔsin dɛn de gi. Dɛn tɛl di pɔsin se tek yu mɔni. Bɔt wisɛf gɛt fɔ go satin eria dɛn fɔ fɛn ɛkstra mɔni fɔ put am de, bikɔs dis agrimɛnt, da pɔsin put in biliɔn de, ɔ da kɔmpni we put in mɔni de, dɛn want dɛn mɔni at a certain time. This is business. Dɛn nɔ de kam fɔ kam bi kumbaya wit wi ɔ nɔn ɔf dat. No, no, no. Dɛn want dɛn mɔni, dɛn want dɛn mɔni. If na dis tin fɔ mek a mɔnt, dɛn fɔ mek a mɔnt, dɛn fɔ mek a ia, dɛn fɔ mek a ia. So wi di sitizin, na wi gɛt fɔ pe di balans. Di tɛm Prɛsidɛnt Koroma bin de sayn di agrimɛnt fɔ di tol rod, i nɔ bin ɛva tɛl wi. Most ɔf wi nɔ no sɛf. Bɔt te naw wi de pe fɔ am. Ɛn wi gɛt fɔ pe fɔ am for a long time. Ɛn dɛn tin ya gɛt fɔ de ad. So egen, as a citizen, na wi yon dyuti fɔ no wetin na wi rispɔnsibiliti. Di gɔvmɛnt nɔ gɛt fɔ tɛl wi sɔm tin dɛn bikɔs dɛn want fɔ tɛl wi wetin wi want fɔ yɛri. Dɛn nɔ go tɛl wi wetin wi nid fɔ no. So mɔs wi gɛt fɔ kam awt ɛn put am awt de, lɛ wi no. But at the same time, as much as sɔm ɔf wi de aks dɛn kwɛstyɔn, a stil aplɔd di gɔvmɛnt in muv bikɔs wi nid fɔ muv fɔwɔd. The only thing is that di rizin we mek sɔm ɔf wi de mek dɛn kɔnsɛn na we jɔb nɔ de. If a jɔb de, it is simple bikɔs wi de ovasi ya, wi gɛt jɔb dɛn, dɛn wi de pe ebi ebi taks dɛn. Ɛn dɛn mɔni dɛn de yuz fɔ mek di rod dɛn, fɔ mek dɛn kɔntri, mek kɔntri ya fayn, wi de tek pikchɔ dɛn, si am fayn, wi de lɛk am. American man de blɔf se wi kɔntri na wan ɔf di bɛst na di wɔl, this and that. It's all about tax. It's nothing else. It's all about tax. Ɛn if wi se wi want di sem tin fɔ lɛ Salone divɛlɔp, wi gɛt fɔ pe taks. The only thing is that ɛmplɔymɛnt gɛt fɔ de. Na dat mek dɛn nid fɔ ɛnkɔrej, di gɔvmɛnt nid fɔ put tin dɛn in ples wherein pipul dɛn, di lokal pipul dɛn nid fɔ kriet jɔb, nɔto gɔvmɛnt de kriet jɔb. Gɔvmɛnt de onli mek di ples suitable, bikɔs ivin di jɔb we yu tɔk bɔt so na Lungi, nɔto gɔvmɛnt jɔb. Di pipul dɛn gɛt am, dɛn gɛt fɔ bi prayvet kɔmpni, na dɛn gɛt fɔ opin di jɔb, na dɛn gɛt fɔ gi pipul dɛn jɔb. So gɔvmɛnt in yon na fɔ jɔs mek di kɔntri suitable fɔ pipul dɛn go kam invɛst. Na di onli jɔb pipul de aks dɛn fɔ. Se una mek am izi so dat pipul dɛn go kam invɛst na di kɔntri ɛn aya pipul dɛn, so dat ɔda pipul dɛn go gɛt jɔb. Bɔt na prayvet sɛktɔ gɛt jɔb, nɔto pɔblik sɛktɔ dɛn. Na prayvet pipul dɛn de gi bɛtɛ jɔb dɛn. Ɛn ivin de ovasi ya, na mek ya dɛn nɔ wɔri bɔt gɔvmɛnt tumɔs bikɔs di prayvet pipul dɛn na dɛn mɔ gɛt di biga jɔb dɛn, na de ɔlman de go, na mek, yu no, pipul nɔ de kil dɛnsɛf tumɔs fɔ pɔlitishan dɛn na tumɔs bikɔs dɛn nɔ kia bɔt yu pɔlitikal jɔb. So ɔlso wi de aks di gɔvmɛnt se if dɛn go kɔntinyu fɔ mek di kɔntri suitable fɔ lɛ pipul dɛn go kam invɛst, so dat pipul dɛn go gɛt jɔb dɛn, ɛn wi go pe dɛn taks dɛn ya ɛn kɔntinyu fɔ aks fɔ mɔ divɛlɔpmɛnt. But either way, I applaud di gɔvmɛnt in muv. Congratulations. The only thing is that wi op se dɛn projɛkt ya we una de unveil, tɛl wi bɔt ɔl dɛn big, big, big ambitious projɛkt ya go stat sooner rather than later, bikɔs wi yɔŋ brɔda ɛn sista dɛn nid jɔb. Ɛn dis go ease the burden on everybody else. But either way, tɛl una ɔl tɛnki, ɛn wi op se dat wi go kɔntinyu fɔ si mɔ, bikɔs frɔm wetin dɛn bin prizɛnt na UK, if dɛn kɔntinyu ɔ Salone ebul gɛt dɛn tin dɛn de, dat go bi gret. But the other thing is, again, bifo a ɛnd dis vidio, i luk lɛk se dat na Tommy Omento, we na in de in chaj ɔf dat, fɔ di decentralized. A op se dat dɛn go rili wok ɔn dat fɔ muv tin dɛn ɔplayn, bikɔs nɔto Freetown nɔmɔ. Fɔ lɛ Freetown byutifay, wi gɛt fɔ muv pipul dɛn ɔplayn. Fɔ lɛ pipul dɛn muv ɔplayn, una gɛt fɔ put amenities dɛn ɔplayn we pipul dɛn nɔ nid fɔ kam Freetown fɔ gɛt. Until wi du dat, i nɔ go izi lɛ Salone, Freetown go byutifay, ɛn Freetown nɔto in nɔmɔ na Salone. In fact, di men Salone na ɔplayn i de, nɔto Freetown sɛf i de. So wi op se dat di gɔvmɛnt go luk into dat, dɛn tray fɔ put most of the major, major offices dɛn ɔplayn, we pipul nɔ nid fɔ kam na Freetown. Lɛk if yu nid paspɔt, yu nɔ nid fɔ kam na Freetown. If yu ebul go na post ɔfis ɔplayn ɛn gɛt am instead of kam ɔlwe na Freetown. So most ɔf dɛn tin, wi no, wi op se dat di gɔvmɛnt go luk into di decentralization program we Dr. Kaikai de wok ɔn. A op se dat wit tɛm, dat go flourish so dat most pipul dɛn go go bak ɛn kɔntinyu into farming ɛn ɔda tin dɛn we go ebul opin ɔp jɔb dɛn ɛn ɛmplɔy most ɔf di yutman dɛn in terms of farming, we wi no se na wan ɔf di fastest we fɔ lɛ kɔntri divɛlɔp, ɛn na in gɛt di bigɛst mɔni na di wɔl. Ɛni kɔntri we divɛlɔp fast na tru farming, nɔto tru technology or anything but farming. Bɔt egen, either way, a se congratulations to the New Direction, ɛn a op se dɛn go kɔntinyu fɔ put di kɔntri on the path so i go bi divɛlɔp, bikɔs no matter what, Salon nid fɔ divɛlɔp, ɛn wi biliv se 21st century, wisɛf fɔ bigin sho fes. Congratulations to the New Direction, and thank you all.